Kel-li ta ten divórsiu sô txiga kasa. Ami nha tilifoni é dentu sution, kel-li kasa ori ka ta toma. Nhos, nhos, nhos spera, nhos spera dos minutu li pamodi Kau non presta li, e fika so ta txoma, Pera si, pera, pera. Nho pera, nho pera. Pa ningen ka papia, pamodi el é ruenta, pa el ka fla ma N ben festa. Ami N ka di festa. Txa fika rostu pa nha nogósiu li pamodi kauverdianu ka ten kunfiansa. Ka ta kunfia. Alo! Tinha em mi, em mi Joana, ian. Na ian é quatro chamada di bo, por isso que tocava. Mori, bu sta prega. Eh, si sta prega, bu ta pa. Mori, é filho nha marido. Abo bo. Abo nha maridu ka kapadu. Si bu maridu ta poi sen prezervativu, sen ramedi, sen nada, klaru ki bu ta prende. Modi? Ma minina mi ka dotor, dja bu era ku tilifoni. Modi? Ó ki bu pari nha maridu ta mora ku bo. Ui! Minina su sa spera sakedu spera xintadu. Pamodi mudjer prenha ku farinha na pega o manba ka sabi. Hein? Si N sai pamodi ki nha maridu ka ta almusa na kasa? Klaru ki N sai. Nha maridu el é patron el ta kume na ristoranti. Modi? El ta paga o ristoranti tudu dia. É klaru. Ha, nha maridu ka xulu. Si bo bu ta da-l subrimeza el ten ki ta paga o almosu. Modi? Modi? Na ka ntende, N ka ntende, ripiti, ripiti. Ha? Bu sobremeza é sabi. Bu sobremeza é tantu sabi inda ke ta ba trabadja, ta trabadja di noti. Sobremeza sabi di mel. Ki noti ke ben ke da un pon de janta ki paga kel sobremeza di mel é tera, tera. Mari, na minina di smola, di bai pudim di leti. Ah, di mel é kuskus ku leti. Ki ora ke da un pan e ta ronka ti mas. Nunka purgunta pamodi ke ka durmi ku bo ti oxi. Ha! Nha sobremeza. Modi? Nha maridu ta faze kes puzison ku bo ki mi N ka ta faze. Nha minina, obrigada. N sta ta ben fla obrigada propi. Kes puzison ki nha maridu ta faze ku bo, el ka ta faze ku mi pa N ka duense úteru. Ten kes puzison la txoma bon dia dotor. Ta straga utru moku. Pur is kela fosi ku bo, bo mi kre mas txeu. Ayan, modi, modi. Oh minina bon dia dotor. Kontinua ta fasi kes puzison la bon dia dotor. Puzison bon é kel ki Deus dexa mamá ku papá. Ómi di riba, mudjer di baxu. Aian! Kes otu puzison tudu é prostituison. Aian! Sima N sa ta fla-u. Modi? No, minina, dexa. Minina, dexa. Minina, dexa-m pamodi N ben bende. N ben bende. Modi? Bu vizinha meste papia ku mi? Bu vizinha pa ke ki meste papia ku mi? Alo? Asin é mi. Modi? N bende-u karni porku mortu. Abo karni ki dia ki bo ta bendedu karni di porku bibu? Ha? Es fla ma nos vizinhu ba ntera porku ma ma dizintera nbende. Aba porku ka staba duenti. Vizinhu fla ma porku é ataki ki da ma dizintera nbende. Mas, nhos sta tudu ku diareia. Oji nhos ka era ku tilifoni ba dotor? Hã? Pa da-bu dinheru? Bu ta da nha karni, N ta da-bu dinheru. Karni yo ka kume. Asi karni yo ka kume, yo kre dinheru. Minina, mi nasi na 1970. Nos di 70 nu ka nosenti. Ba dotor si bu sta duenti. Oia li, nho dexa-m. Djunta ku kel nha kunbosa la. Aia nha kunbosa obrigada fla nhel obrigada di djuda-m ku dor i N sa ta ben bindi. Aia N ka nhos da ngansadu na nha benda oji. N sta li Santa Amaro N ben bindi. Aia N ben bindi. He jinti, anho ka kre txoma kasa. Kel karni di resta ki nasa ki ben bebe Xamba kasa ta pila un resta aspirina N ta mustura nel Ki gentis ka ta vense Pamodi N ka kre rodidju.